Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Sef Ziz Mathilda Twomey i dir i fyer son lakonplisman pandan ki in Sef Ziz, son manda 5 an i fini Merkredi le 30 Septanm. En senkantenn partisipan i ganny sertifika apre ki zot in swiv progranm avek ICD pour ogmant zot kapabilite pour vey zanfan kot lakour. Wit pyonye lendistri tourizm i ganny rekonnet pour zot kontribisyon dan sa lendistri. Sa i premye aktivite lo kalandriye Festival Tourizm. Nou pas nouvel an detay. Sef Ziz Mathilda Twomey i dir ki i fyer son bann akonplisman pandan sa 5 an ki in Sef Ziz. Manda Mathilda Twomey konman Sef Ziz i fini Merkredi le 30 Septanm. I dir ki enn son bann pli gran lakonplisman se sistenm administrasyon bann ka e lakour li menm. Sef Ziz Mathilda Twomey ti dir sa dan en konferans lapres kot Palais de Justice apremidi. Sete le 18 Out 2015 ki Mathilda Twomey ti sermante konman Sef Ziz Lakour Siprem. Sa lannen i fer 5 an depi ki Madanm Twomey i dan sa pozisyon. Son manda i fini lafen Septanm sa lannen e zis avan ki i fini son manda, in fer en konferans lapres kot ansanm avek bann manedzer diferan seksyon son lofis, in donn en kontrandi lo bann travay ki zot in akonpli depi ki Madanm Twomey in pran lofis Sef Ziz 5 an pase. Sa ki mon pli fyer, se nou sistenm administrasyon case e lakour. In permet nou ekout plis case, fini pli case e anmenn lazistis a laporte tou sitwayen Sesel. Lot lakonplisman Madanm Twomey pandan son manda i se ki in promouvwar drwa bann madanm. Mon espere ki mon'n montre madanm Sesel ki zot pa la pour reste dan lonbraz zonm, ki zot la pour zot annan tou menm loportinite, annan menm drwa, e debout e demande e reklanmen sa bann drwa. Pa per, vin devan. E mon krwar petet sanmenm sa de keksoz la ki dan mon latet ki mon kapab dir mon vreman fyer mon'n fer. Madanm Twomey i dir ki sa bann lakonplisman ki in fer ti osi en defi pour li ler i ti konmans son travay konman Sef Ziz. Ler mon ti arive an 2015, mon get sa kantite dimoun ki pe atann zot case fini. Nou ti annan case 9 an. Ti annan en case ti menm 19 an pa ti ankor fini. Sa ti pli gran defi. Ki mannyer ou pou kapab fer avoka, fer ziz konpran ki inakseptab ki en dimoun ki'n peye, ki'n pey avoka, ki'n vin devan, ki'n pey son fre pour lakour ekout son case, pour ou martiriz li pandan tou sa letan, ou pa kapab donn li en repons, ou pa kapab rezourd li son problenm. Sa ti pli gran defi devan mwan. Dezyenm defi, se konman en Sef Ziz fanm, premye Sef Ziz fanm, premye ziz fanm, se mank respe ki dimoun i annan pour fanm. Bann lakizasyon, bann difamasyon ki zot ti fer lo mwan, zot pa ti pou fer li ek en zonm. Madanm Twomey in fer resorti ki zidisyer pa zis li tousel konman en dimoun, me tou en lekip ki travay ansanm. The challenges we face, we face together. Any personal attack, any personal criticism on one particular person is taken as a body hit and is responded to in unity by the whole of judiciary. Yes, there have been some personal attacks made on me, but I never saw those attacks as being important. The attacks that I found more important were the attacks against the judiciary itself. And this is the way I would hope people would view that. And then that is not a wish I have. That is a matter of fact. That is the way things should operate. So I don't want to concentrate or focus on any personal matters that happened to me. I think I was vindicated in what I did, and I think the Office of the Judiciary, of the Office of the Chief Justice remains strong. Plis detay lo sa konferans lapres pou dan nou progranm Extra Vandredi swar. ICD in prezant sertifika avek dernyen group partisipan, en senkantenn zot an tou, ki'n swiv progranm ki pou ede ogmant zot konesans e kapabilite pour vey zanfan. E sa progranm i pour bann ki annan license pour vey zanfan kot lakour. Anba sa progranm, sa bann dimoun i osi swiv bann kour akademik de baz ki zot kapab partaz avek bann zanfan ki zot veye. Sa progranm i dernyen ki ICD i organize pour bann dimoun ki vey zanfan kot lakour. Aprezan, se lenstitisyon ki form bann ansenyan SITE ki pou delivre sa progranm. Sa i dezyenm e dernyen group partisipan ki IECD, Lenstiti Devlopman Ledikasyon Ptit Anfans, i prezant zot sertifika pour sa lannen. Sa senkantenn childminders e zot asistan i sorti Mahé, Praslin e La Digue. I swiv formasyon devlopman zanfan ziska 3 an. Parmi se montre bann zanfan bann debaz pour prepar zot pour al lakres. Zot in osi aprann koman pour gard lanvironnman zanfan an sekirite. Chairman IECD, David Savy, i dir ki i en loner pour IECD donn en bon fondasyon debaz ledikasyon bann pti zanfan pour sa dernyen 5 an. As the training institution for educators in the country, to make way for an accredited and award-bearing training program for childcare workers and aspiring individuals who wish to take up a career in this childcare service. I wish to congratulate the Institute for taking this bold and strategic step as part of this ongoing process to rationalize and harmonize the ECCE subsector and wish SITE much success in the critical endeavor for our country. And we will always be there if we ever needed. Pandan sa dernyen 5 an, plis ki 200 partisipan in swiv bann formasyon ki sa lenstitisyon in ofer. Sa bann formasyon in fer an pros kolaborasyon avek diferan partener ki enkli Minister Lasante, Ledikasyon, Zafer Sosyal e plizyer lezot. Sa i avek bi ki sa progranm i zwenn sa standar ki merite. The importance of caring for the very young, aged between 0 to 3 years, cannot be overemphasized. It is an integral part of the Institute's strategic plan and national agenda for placing emphasis on early childhood care and education, and the holistic development of the youngest members of our society. The National 0 to 3 Year Program has been recognized by the UNESCO as the best practice in ECCE as part of the Seychelles IECD designation as a Category 2 center last November. And if I'm not mistaken, we are the only African country or in the region that have a Category 2 center. Sa seremoni i dernyen ki IECD i fer, la ki sa progranm formasyon pe ganny ranplase par en lot ki apel Certificate for Childcare and Development. Sa enn progranm li i al pour 1 an. In ganny devlope par IECD an partenarya avek SITE. Apartir lannen prosenn, bann partisipan pou bezwen al kot SITE pour swiv sa nouvo progranm. It is not guaranteed that everything will be plain sailing, but I am sure you will put in the extra effort and determination as you did in your training. This is a way to overcome challenges and succeed. You can rest assured on the ongoing support from this government, from its program of financial assistance and their initiatives. You will also get the necessary guidance and support from us at IECD through ongoing monitoring inspections and ensure compliance. Wit pionye dan lendistri tourizm in ganny rekonnet pour zot kontribisyon ki zot in fer dan sa lendistri. Sa i premye aktivite dan kad Festival Tourizm sa lannen. Parey in leka dan sa dernyen 5 an ki sa levennman pe fer, non sa bann personnaz in ganny met lo en plak komemoratif dan Park Pionye Lendistri Tourizm kot Lakademi Tourizm La Misère. Dan Park Pionye Lendistri Tourizm La Misère, i deza annan kat plak komemoratif. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anne Lafortune, e Direkter Lakademi Tourizm, Flavien Joubert, ti devwal sa senkyenm plak avek wit nouvo non. Sa i bann dimoun ki nepli parmi nou, me ki'n fer serten kontribisyon dan lendistri tourizm isi. Sa aktivite i premye lo kalandriye Festival Tourizm sa lannen. Ler ti pran laparol, Minis responsab pour Tourizm, Didier Doglé, ti dir ki sa bann pionye in kontribye bokou dan devlopman lendistri tourizm e ede dan sikse sa lendistri. Tourism Day or Tourism Week that we normally celebrate every year is a time when we take a glance back in the rear mirror for us to understand the history of how tourism that has become today our biggest and most important economic activity has started. And there's no other way of understanding it than understanding the history and the story of those who were there at the beginning. who were the pioneers of setting up and developing the tourism industry. Dan sa group pionye, i annan ki ti propriyeter restoran, guest house, car hire, direkter Lakademi Tourizm e minis. Frank ek Elodia Payet, Jesse ek Carl Collie, David Joubert, Daniel Payet, William Woodcock, Guy Sinon, Norman Medhurst Esselmont e Julien Parcou i bann dimoun ki'n ganny rekonnet. Zot in kontribye dan lendistri tourizm ant 1962 a 1990. E se zot manm fanmir ki ti la pour kolekte zot sertifika. Robert Payet i garson Frank e Elodia Payet. Son paran ti propriyeter Rose Cottage an 1969, La Pointe au Sel, e pli tar zot in fer en pti lotel lo Praslin apele Duc de Praslin, ki zot garson pe dirize ozordi. Mon santiman kontan ki at least zot ganny en rekognisyon pour sa travay dir ki zot in fer e pour sa fondasyon ki zot in batir pour mwan kontinyen ki sa ki mon pe fer ozordi. Me definitivman, mon paran in montre mwan travay dir, zot in anvoy mwan lekol pour kontinyen zot parkour ki zot in konmanse. E ler mon'n tournen, mon'n kontinyen batir sa fondasyon ki zot ti kite pour mwan. Eric Collie, li ti kolekte pri de lapar son paran, Jesse e Carl Collie, Harbour View Guest House, an 1976, Mont Fleuri. Mon very proud, very proud. I saw that coming many years ago. Selman pour le moman, zot napa en guest house pour zot menm dan lafanmir? Non, non, la, ti vann sa ler Mami retired. She died in, she was only 95, only 95. And non, nou nepli nou annan guest house. Responsab seksyon promosyon kot STA, Marla Gabriel, i dir ki pour zot kapab kontinyen fer sa aktivite, i demann plis korperasyon piblik an sa ki konsern lenformasyon. E okenn dimoun ki annan lenformasyon lo bann dimoun ki'n passed away, ki'n travay dan tourism industry, ki'n ede kontribye pour nou lendistri, si zot kapab pran kontak avek nou pour fer nou konnen ki nou ava annan sa bann lenformasyon, akoz resers i bout ki pli challenging pour fer sa levennman, akoz nou pou kontinyen fer sa levennman. Minis pour Tourizm i demann bann dimoun ki dan lendistri tourizm pour kontinyen promouvwar lospitalite Seselwa avek travayer Seselwa, parey sa bann pionye in fer. En legzanp tipik dan listwar Sesel. SBC i regrete pour anons demisyon Jude Lorange koman Depite Sef Egzekitif sa korporasyon, ki'n pran lefe depi Vandredi pase, le 25 Septanm. Board SBC in remersye Msye Lorange pour sa letan ki in Depite Sef Egzekitif pandan en peryod transformasyon difisil pour sa korporasyon e son bann travayer. Msye Lorange in fer 35 an servis avek RTS SBC, 3 an ladan koman Depite Sef Egzekitif. Board in swet li tou de bon dan sa ki pe al fer. Board SBC pe fer le neseser pour anploy en ranplasan osito ki posib, an akor avek lalwa SBC. Antretan, se Sef Egzekitif SBC ki pe desarz bann responsabilite Depite Sef Egzekitif. An mwayenn, 250 dimoun in mor par an ziska 2015, depi 2015 ziska 2019, avek bann maladi kardyovaskiler ki osi lakoz plis ka lanmor dan pei. Deklarasyon fer par Sekreter Deta Marie-Pierre Lloyd dan en kominike alokazyon Lazournen Mondyal Leker ki demen. Dapre sa kominike, bann maladi kardyovaskiler, an partikilye latak leker, i lakoz plis lanmor dan lemonn, avek plis ki 17 milyon dimoun ki mor toulezan. E Lazournen Mondyal pour Leker sa lannen i annan pour bi ankouraz piblik e lezot dimoun konsernen pour vin pli konsyan lenportans bann lanvironnman an bonn sante, ki osi bon pour en stil lavi an bonn sante e ladyet pour anpes bann maladi kardyovaskiler. Sekreter Deta pour Lasante, Madanm Lloyd, in dir dan son mesaz ki plizyer mezir in ganny met an plas dan pei pour promouvwar bann lanvironnman an bonn sante, parey bann fimen dan bann landrwa piblik ki an fermen, anpes lavertisman taba, bann lavant bann lalkol e zi fri ki anpakte dan bann labwason, pour donn enn de legzanp. Sa sispe relye avek lofans drog ki ti reisi sape dan lanmen bann zofisye ANB, letan zofisye ANB ti pe esey atrap li Lendi pase, Corgat Estate, in rimann pour 14 zour. ANB dir dan en kominike ki ti raport kot stasyon ANB de zour pli tar, Merkredi le 24 Septanm, zot ti detenir li e i ti pas ankour Vandredi. Sa zonm 18 an, ou rapel, le SBC ti raporte lo la Lendi, ti sape letan zofisye ANB ti pe aret li apre ki zot ti'n sezi anviron 27 granm sa ki zot sispekte i eroin ki ti dan son posesyon. Tenm Nou Salte, Nou Lasante, Nou Bidze i reflekte dan en konpetisyon resiklaz kot lekol primer Anse Etoile. Sa i tenm pour kanpanny enternasyonal netwayaz lemonn sa lannen. Zanfan lekol primer Anse Etoile, avek led zot fanmir, in partisip aktivman dan en konpetisyon resiklaz pour fabrik bann po fler pour anbeli lanvironnman zot lekol. Sa konpetisyon nivo P1 a P6 in organize par klib lanvironnman sa lekol. Konpetisyon ti lanse boner sa mwan. Bann partisipan ti annan apepre 3 semenn pour travay lo zot proze. Bann zanfan ti bezwen servi bann materyo dan lanatir pour fabrik bann po fler. Zot dir ki zot kontan ki zot in ranport en pri e ki zot in ganny bokou sipor avek zot fanmir. Lekel ki'n ed ou pour fer sa zoli, zoli travay? Mon manman ki'n ed mwan pour fer sa. Eski ou vreman kontan ou'n ganny sa premye pri? Ki mannyer ou santi ou? Mon santi mwan kontan ler mon gannyen. E ki ou'n fer ou, ki bann bout ki ou'n travay lo la? Henri Pierre avek son lekor, avek son lizye. Konbyen zour ti pran zot pour fer sa koson? En zour pour fer. Ki mannyer ou santi ou pour ganny sa premye pri? Kontan. Lekel ki'n ed ou pour fer sa zoli travay? Mon manman, mon papa ek mon ser. Ki ou'n fer pour ede dan sa zoli travay? Penn. Ou'n penn. E sa kasket ki bor ou'n al gannyen konmsi? Dan bann bwa. Sa zoli teddy bear ki mon pe gete la? Bor bin. Mon kontan mon ganny premye pri. E lekel bann dimoun ki'n ed ou pour fer sa zoli travay? Mon boper, mon manman avek mwan. Ki rol ki ou'n zwe ladan, ki ou'n fer, ou ki bor ki ou'n ede pour realiz sa travay? Mon'n penn, mon'n kloute, apre mon'n koupe. Eksplik mwan en pe sa enn. Sa en torti, sa en pwason, sa en sousouris, sa en fler, sa en soley. OK. Akoz petet zot in met li lo en larou konmsi, ki nide konmsi? I fasil pour li bouze. E ki ou annan pour dir avek bann dimoun ki'n ed ou pour realiz sa zoli travay? Mersi pour ed mwan aranz mon po fler. Mon koup mon boutey, mon met mon tiyo ladan, mon met siman ladan. Apre mon met en lot boutey, mon met vis ankor, met en vis, met ankor en vis anler. Apre mon pran bouson boutey, mon met anler, mon kol, met en difil andan, apre mon penn li avek dipex, apre mon penn li par deor. Responsab klib Eco School lekol Anse Etoile Primer, Aline Bellui, i dir ki travay bann zanfan i alaoter e ki sa levennman pou reste lo zot kalandriye kanpanny netwayaz lemonn. Par deryer lans sa konpetisyon li menm li, sete pour nou kapab ganny keksoz pour nou anbeli lakour lekol, zarden laklas bann zanfan. E as konpetisyon i fermen, sa bann po pou ganny servi e i pou ganny met kot bann laklas. E bann ki pa antre kot bann laklas, akoz si ou regard byen pou war bann ki en pti pe gro, li pou ganny plase dan zarden lekol pour kapab anbeli school ground. Nou'n ganny led Minister Lanvironnman, ki zot, zot in ed nou avek zize, kriter, etsetera. Nou ti a kontan, lo nivo lekol, remersye bann paran o fon nou leker, akoz par fer sa konpetisyon nou'n realize kantite committed e kantite devoted paran i devoted avek zot zanfan in regards pour partisipe kot i konsern bann konpetisyon ki annan pour fer avek lekol. Alor nou konman lekol nou ti ava kontan ankouraz bann zanfan, akoz i pou annan lezot keksoz ki nou pou anvoy dan lakour, e nou ti ava kontan ankouraz bann paran pour zot kontinyen partisipe avek zot bann zanfan. An tou ka, zoli travay pour manrmay primer sa laz. Progranm parti politik ki ouver kanpanny pour eleksyon prezidansyel i konmanse taler 9 er lo SBC 1. Le trwa kandida prezidansyel in ganny sakenn 26 minit pour sa bann progranm, ki annan kat an tou. Se premye progranm ki pe pase taler 9 er. Lo radyo, progranm in konmanse depi 8 er e pou repete demen 9 er bomaten. E lo televizyon, progranm i repete apre nouvel lo SBC 2 e osi repete lannmen 10 er bomaten lo SBC 1. E pour progranm politik pour eleksyon Lasanble Nasyonal, sak parti politik ki'n anrezistre e pe konteste sa eleksyon i ganny de progranm 26 minit. Premye progranm i konmanse demen le 29 pour lans kanpanny. E apartir Zedi le 1 Oktob, sak kandida dan bann distrik i ganny en progranm 5 minit. E nou pou termin bilten nouvel avek en repetisyon bann gran tit. Sef Ziz Mathilda Twomey i dir i fyer son lakonplisman pandan ki in Sef Ziz, son manda 5 an i fini Merkredi le 30 Septanm. En senkantenn partisipan i ganny sertifika apre ki zot in swiv progranm avek IECD pour ogmant zot kapabilite pour vey zanfan kot lakour. Wit piyonye lendistri tourizm i ganny rekonnet pour zot kontribisyon dan sa lendistri. Sa i premye aktivite lo kalandriye Festival Tourizm. Mersi pour swiv bilten.